Parlamentu Nasionál seidauk haruka fila votus konfirmasaun dekretu alterasaun lei eleitorál ba Prezidente Repúblika. Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres Lopes, deklara asuntu ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, kuarta-feira semana ne'e. Prezidente Parlamentu Nasionál dehan, Xefe Estadu la kumpre ona prazu ba promulgasaun lei eleisaun parlamentár ne'e, katak Prezidente Repúblika viola ona ninia devér hodi promulga lei husi Parlamentu Nasionál. Nune'e, líder órgaun lejizlativa ne'e seidauk bele fiksa loron atu envia dekretu-lei ne'e ba Xefe Estadu hodi halo promulgasaun. Prazu ba promulgasaun mós, prezidente la kumpre, ne'e 20 dias, mais ou menos. Ami haruka ba, parese 20 dias. Méritu sih viola. Bainhira mak Parlamentu seidauk viola ninia devér ida atu promulga dentro de 20 dias. Konstituisaun fó promulgasaun ba. Karik bainhira meza haruka ba prezidente? Agora 20 dias, depois nia la hola desizaun, 20 dias la mai jera. Aleinde ne'e, Prezidente Komisaun A, Lei no Justisa, Deputadu Joaquim dos Santos afirma, votus konfirmasaun ne'e, kuandu Parlamentu Nasionál haruka fila hikas ba Xefe Estadu, ho durasaun loron 8, ba Xefe Estadu atu halo promulgasaun, tuir lei iha artigu 88, númeru 1. Konfirmasaun votus. Lae, lae, komisaun. Konfirmasaun ne'e iha de'it deep lei. Kuandu la konfirma, entaun mak be haruka mai iha komisaun, halo emendas. Se la konfirma ne'e, wainhira iha proposta ruma atu emendas be artigu ruma tuir pedidu prezidente, mas foin daudaun ne'e la konfirma, foin daudaun ne'e konfirma de'it i segundu, prezidente Parlamentu foin haruka ba prezidente. Ne'ebé tuir prosedimentu ne'e, matéria ne'ebé prezidente veta, haruka mai Parlamentu, Parlamentu konfirma de'it. Entaun, ita fali ba prezidente, Repúblika iha tempu loron 8 nia laran, nia bele promulga. Ne'e tuir Konstituisaun, artigu 88, númeru 1. Ne'e la, matéria konfirmasaun la'ós ona mai komisaun. Entretantu, iha segunda-feira semana ne'e, Parlamentu Nasionál aprova ona votus konfirmasaun ba dekretu-lei eleitorál ne'ebé ho votus a favór 37, kontra 22 no abstensaun rua. Enkuantu razaun Xefe Estadu veta alterasaun lei eleitorál ne'e hodi haruka hikas ba Parlamentu Nasionál, tanba konsidera proposta alterasaun ne'e sei hamosu problema iha sentru votasaun paralelu sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.